Peue Nabi peugah lam hadis, meunyoe geubeudôh mak geucok atoe geutek-tek ngon sikin, gohlom tatulée hak mak. Mak eu, neumé mak dari Aceh, keudeh u Madinah neuba, keudeh u Meukah neuba, neupeutawaf, neupeusa'i, neulempar jumrah, neutahallul, neupuwoe teuma keunoe u Aceh, hana lom ék tabayeue tikrak urat mak nyang putôh watée peulahé tanyoe, seutetes darah mak nyang teubiet watée peulahé tanyoe, tigoe teriakan mak, geuklik, reuôh mak, sakét mak watée peulahé tanyoe, han ék tabayeue, bah pih tapeutimang mak, meureutôh-reutôh thon. Hareuem han gleh ngon tajak umrah. Péng hareuem han gleh ngon tabri bu aneuk yatim. Péng hareuem han gleh ngon tapeugöt masjid. Péng hareuem han gleh ngon tapeugöt dayah. Watée Maulud takheun bak geuchik, "Geuchik, leumo kali nyoe bah kèe tanggong dua boh, ngon péng tabu-tabu tabloe." Hana peureulée Allah Taala. Ipo lam burak. Teungoh-teungoh ipo mak, tiba-tiba Nabi tanyoe mak meutuwah geukalon na saboh krueng deuh bak mata Nabi. Lam krueng nyan na ie darah, darah peunoh mak, darah brôk. Meukeubôh-keubôh, meulindé-lindé darah. Na sidroe ureueng agam teungoh meulangu-meulangu. Na ureueng tiek batèe ateueh ulèe, blub-blub lé meucunong lam darah nyan, teuuet lé darah. Meulangu lé lom, rhot lé lom batèe cot ulèe, teucunong lé lom. Geutanyong lé Nabi bak malaikat Jibril, "Jibril, toh Jibril ata meulangu-langu lam darah nyan peue?" Kheun malaikat Jibril, "Muhammad, itulah perumpamaan umatmu yang makan uang riba." Nyang keunyan ureueng pajoh péng riba. Awak pajoh péng bungong, awak peuutang 1 juta bayeue 1 juta 200, awak peuutang 2 juta bayeue 2 juta 250, awak peuutang 5 juta bayeue 5 juta 500, awak peuutang 5 taré bayeue taré teungoh, awak peuutang taka 1 kilo bayeue 1 kilo teungoh, awak peuutang broken kueh mentega 1 kilo bayeue 1 kilo, 2 kilo teungoh. Mak, ureueng pajoh péng riba sama lagèe ureueng jeuhak darah brôk. Oh, keuleumé. Nyang meu'ah meukawen, makanya ka rugi. Ayo peugah lé jeuet meu'ah manyang that. Na jeuet meu'ah peugah lam. Jeuet lé. Rendah mak. Hai, kalau hana ngon ya. Mak, awak dom nyang na bantu-bantu gob bèk neujikak beuh. Bèk neujikak mak beuh. Meunyoe na peutang gob 1 juta, na peugah nyoe jeuet mutang bak lôn 1 juta, tapi bayeue 1 juta 500, nyan awak droe berarti na pajoh péng riba. Peue hana jak patéh peugah? Oh. Bèk mak beuh. Bèk mak beuh. Hai, teupeu mak péng riba mak. Na kalon, na kalon dak teuk teungku. Hai. Péng riba, péng hareuem bukan? Hareuem. Mak, péng riba, péng sogok, péng sabu-sabu, péng tacu, péng teumaki, péng. Mak, péng hareuem, hareuem seudeukah, hareuem nafakah. Seudeukah hanjeuet, nafakah hanjeuet, mak, péng hareuem hanjeuet, hanjeuet, mak. Péng hareuem, hareuem seudeukah, apa hareuem seudeukah? Hanjeuet peugöt masjid, hanjeuet peugöt dayah, hanjeuet jok keu aneuk yatim, hanjeuet jok fakir miskin. Mak, péng hareuem, hareuem nafakah, hanjeuet pajoh keudroe, hanjeuet bri keu inong, hanjeuet bri keu aneuk, hanjeuet bri keu ayah, hanjeuet bri keu ma, hanjeuet bri keu cucoe. Nafakah hanjeuet, seudeukah hanjeuet, péng hareuem, mak, hanjeuet. Kubi. Mak, hanjeuet. Hana leumo lé yo. Mak, le that péng awak droe kulah mak sidroe neupeugöt, tapi ngon péng hareuem. Hanjeuet ngu, mak, ka hanjeuet ngu kulah, hanjeuet ngu péng. Na kadang lôn peugah saboh mak beuh. Mak. Kana ureueng uroe nyoe. Tidak peugah hai. Nyan péng hareuem hanjeuet, peue teuet. Hana peue-peue tamita ju lé, enteuk seudeukah. Enteuk tawakaf. Enteuk tahibah. Enteuk jak umroh. Untuk broken tabantu aneuk yatim. Oh, Ya mita péng hareuem, mita péng hareuem, lheueh nyan seudeukah, lheueh nyan bantu fakir miskin, lheueh nyan peugöt saboh teumpat ibadah padahai ngon péng hareuem mak meutuah. Neusimak lôn peugah saboh hadis, "Inna fi jahannama baitan yusamma baital khazni." Sesungguhnya dalam neraka Jahannam ada satu rumah namanya rumah kegundahan. A'addahullahu ta'ala liman tasaddaqa min malil haram. Allah sediakan rumah itu khusus spesial bagi mereka yang bersedekah harta yang haram. Nyoe teuh neraka Jahannam binoe. Lam neraka Jahannam na saboh rumoh khusus. Rumoh khusus Allah sediakan untuk ureueng seudeukah harta nyang hareuem. Nyoe na reuncana tamong rumoh VVIP nyoe, meuteumbu seudeukah hareuem. Nampak dah peugah ya? Péng hareuem han lé ngon tajak umrah. Péng hareuem han lé ngon tabri buet yatim. Péng hareuem han lé ngon tapeugöt masjid. Péng hareuem han lé ngon tapeugöt dayah. Watèe Maulud takheun bak geuchik, "Geuchik, leumo kali nyoe bah kèe tanggong dua boh, ngon péng tabu-tabu tabloe." Hana peureulèe Allah Taala. Hana peureulèe. Hana peureulèe. Nak kalian nak hati? Ayah. Mak. Péng hareuem berbahaya, mak, beuh, kon hanya i donya, keu akhirat bahaya. Peue na kalon ureueng WC, peue kalon lôn. Ha, keunoe kalon. Hana moho kalon. Kan jadi tayang kan nyan, grogi kan nyan. Peue jak kalon cit ureueng WC, mana goblok. Ayo tahu nyoe. Nyan mak bèk beungèh keu lôn, lôn bak bela rot nyoe. Mak beuh? Mak. Nyoe lôn kalon idéh bak dayah mak ka na buet ureueng tuha ka, ureueng lata buet ureueng tuha. Nyan meunan tamong moto ba tanoh ureueng mata. Tanya lôn wadah na buet bak moto pakai nyoe. Ureueng ba tanoh bèk kalon, ureueng angkot sai bèk kalon. Ngon kalon lah. Lôn kalon jih. Na deungoe mantong, Mak? Mak, bacut kan teuk lah na panyang lé haba, insya Allah. Mak. Hai. Péng hareuem bahaya that, mak, beuh. Lôn hana mayang, mak, bahaya kubit. Neusimak lôn keu saboh hadis teuk kalon keunoe. Mak, "Man isytara sauban bi 10 darahima." Soe bloe bajèe deungon hareuga 10 dirham. "Wa fihi dirhamun min haramin," di antara 10 neuk dirham nyan na sineuk dirham péng hareuem. "Lam yaqbalillahu sholatahu madama alaih," Allah tak terima salatnya selama dia masih pakai pakaian itu. Nah, kalon keunoe lôn perjelas. Kadang ngon dirham hana teubayang, mak. Lôn peugah rupiah, kalon keunoe. Tanyoe na péng 300 ribèe. 300 ribèe, 290 ribèe péng haleue, 10 ribèe tok péng hareuem. 290 ribèe péng haleue, 10 ribèe tok péng hareuem, 300 ribèe péng mandum. 10 ribèe péng hareuem, 290 péng haleue. Neumudoh neujak u peukan Keutapang ataupun keudeh baroe keu u peukan Lam Barô Kaphé, trok keudeh. Neujak teuk bak saboh toko. Neutanyong ureueng agam, neutanyong ija krông nyoe padub, bajèe koko nyoe padub, rida nyoe padub, piah nyoe padub. Geukheun lé ureueng nyan, nyoe keu gob teungku 350, nyoe keudroe ka jeuet, hana koh-koh panyang that 300 ka jeuet. Beudôh tanyoe bloe teuk bajèe deungon hareuga 300 ribèe, ija krông sikrak, bajèe saboh, rida saboh, piah saboh. 300 ribèe bunoe, 290 ribèe péng hareuem, 10 ribèe tok péng haleue. Mak meutuwah, lam 300 ribèe bunoe lôn bloe ija sikrông sikrak, bajèe saboh, rida saboh, upiah saboh, na rôh péng hareuem 10 ribèe. Peunan teupeue awak droe mak. Seulama lôn pakék ija krông nyoe, lôn pakék bajèe nyoe, lôn pakék rida nyoe, lôn pakék upiah nyoe untuk seumayang, meusaboh seumayang hana teurimong Allah Taala. Tabloe ngon péng hareuem. Neupakék pikeran siat keu mak, siat tok pakat teumiké awak droe. Mak, bunoe 290 ribèe péng haleue, 10 ribèe tok péng hareuem, han geutueng seumayang gara-gara tabloe ija ngon péng nyan. Neuci pakék pikeran siat tok. Meunyoe ma 300 ribèe péng hareuem, kira-kira ék teurimong? 290 péng haleue, 10 ribèe péng hareuem, han geutueng sabab na rôh ata hareuem. Ban 300 ribèe péng hareuem, tabloe ija, tabloe bajèe, jeuleukong, kupiah, rida, ék geutueng. Ulèe, ulèe, ulèe. Taboh teuk pakai ulèe, pakai bru teuk hai nama. Ngon ulèe, taboh teuk. Mak, lam hadis Nabi, Nabi geuboh contoh bajèe. Tabloe bajèe Nabi kheun, bajèe. Tabloe bajèe ngon péng hareuem. Hai mak, bajèe, bajèe jeuet tatôt, ija jeuet tatôt, rida jeuet tapupo, upiah jeuet tapuéh. Neuci balek dak kheun, kon bajèe ngon péng hareuem, tabloe breuh, tabloe ie, tabloe eungkôt, tabloe boh tomat, tabloe camti, tabloe mi, tabloe karéng, tabloe makanan, tabloe miso, tapuwoe u rumoh, trok rumoh, geutagun lé ureueng inong, geumasak lé ureueng inong, watèe ka matak, tanyoe pajoh, inong pajoh, aneuk pajoh, ma pajoh, yah pajoh, cucoe pajoh, mantong boh keuluwarga pajoh. Hai mak meutuwah, bu, ie, eungkôt, makanan, trok lam pruet, watèe trok lam pruet, difiltra lé maedah, digiléng lé maedah, seubahagian jeuet keu atoe, seubahagian jeuet keu darah, darah tamong lam tuleueng, darah tamong lam urat, darah tamong lam atoe, trok bak ulèe, trok bak aki, ban saboh tuboh, makanan hareuem bunoe, ka jeuet lam tuboh tanyoe, taseumayang, tapleue talak, takhok-khok ulèe bak teumpat sujud, meusaboh seumayang, hana geuteurimong lé Allah Taala. Padub na rugoe. Bajèe jeuet tatôt, mak, bajèe jeuet tatôt. Kutuk bajèe, kutuk. Bajèe jeuet tatôt. Teuma mak nyoe, alawe, ya Allah, Tuhan lôn. Meunyoe ie ngon makanan ngon péng hareuem tabloe, oh ban tapajoh hai mak jeuet keu atoe. Jeuet keu darah. Darah mantong boh tuboh ka lheueh tahareuem nyan. Tasujud, teupliek kulét-kulét talak. Hana muphom. Hai ulang lé keu dong hai. Hai. Droe tu memang dah pakai duek droe. Hai mak. Alah, Teungku meutuwah, lôn ka teulanjur. Ka rhoh lôn Teungku, neutaubat mak meutuwah. Neupiôh. Bèk lé. Bèk lé. Neutinggai buet bèk lé. Ayah tanyoe ureueng mita péng puwoe rumoh bèk puwoe tahareuem keu aneuk keu inong. Hanco droe tanyoe, hanco droe, hanco aneuk. Muka bakal hana teuploh lé saboh. Ureueng mana peugah masalah péng cit muka. Nyang keu nyan. Na ata lôn peugah na muphom mak. Lôn serius mak peugah. Meunyoe mak atoe jeuet dari ata hareuem, darah pada ata hareuem, neuingat saboh hadis teuk beuh. "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setiap daging yang tumbuh daripada harta yang haram, dia lebih layak untuk ke neraka. Atoe nyang jeuet pada harta nyang hareuem, tuboh nyang rayeuk ngon harta nyang hareuem leubeh layak keu neuraka. Na kalon keunoe mak lôn peujeulaih malam, kalon keunoe. Nyan aneuk ban lahé. Na rayeuk nyan ban lahé. He, neubloe eumbayang ureueng phon keu ma jih, jeuet na tutu ma jih ngon péng hareuem. Neubloe eungkôt, eungkôt muloh bukan ngon péng hareuem neupo. Masak pajoh lé mak jih. Anan jih keututu geubri keu aneuk. Alawe mak rayeuk aneuk ubé inoe. Rayeuk ngon ie tutu dari barang hareuem. Atoe jih, tuleueng jih, kulét jih, bulèe jih, darah jih, urat jih, lahé batén jih. Ka rayeuk droe jih kon rot ma lé. Neubloe tutu, ruti Milna ngon péng hareuem, neubri keu aneuk nyan. Rayeuk meuatoe, meuurat, meudarah, meutuleueng ngon péng hareuem. Rayeuk lom neuba bak keudè kheun bak ayah, "Ayah, hawa Kentucky." Neubloe Kentucky lhèe krak gaji ngon péng hareuem. Neuba bak keudè, "Ayah, hawa bugoreng." Neubloe bugoreng ngon péng hareuem. Aneuk nyoe dari bayi phon sampai rayeuk, atoe, tuleueng, urat, bandum neupeurayeuk ngon péng hareuem. Meunyoe neupeurayeuk ngon péng hareuem, setiap daging yang tumbuh daripada harta yang haram, dia lebih layak ke neraka. Maka jih aneuk nyoe ban neupeugah hai leungoe tapeue. Neuyue teumayang, ipula bingku. Pakon han tem seumayang, pakon han tem jak beuet, pakon han tem buet ata, pakon buet peujak, pakon buet rencana, pakon buet bantat. Makanan salah. Gara-gara makanan tuboh jih hana beutôi. Hana galak tuboh keu ibadat. Oh bah hana galak tuboh keu ibadat, galak maksiat. Oh bah galak maksiat, nerakalah tempatnya. Makanya Nabi katakan, setiap daging yang tumbuh daripada harta yang haram, dia lebih layak ke neraka. Karena tubuh itu tak suka ibadat, dia suka maksiat. Siapa yang suka maksiat, tempatnya adalah neraka. Baik, Abdullah Teungku. Teungku aja hana peubeuet aneuk leng. Peue tapeubeuet mah? Tabu-tabu, peue tapeubeuet? Ha, kalau hai dah kalau muka. Na beungèh mak keu lôn awak droe. Lôn mak tu cit lagèe nyoe peugah nyoe, mak awak droe hana galak keu lôn, hana peue-peue lôn, dah hana galak lé awak droe, lagèe galak lé inong droe mantong ka jeuet lôn. Nyan bèk beungèh maya. Tanyoe, di lhèe tu dua lam ni ya. Ma. Alhamdulillah. Na deungoe dah? Na peureulèe aneuk soleh? Na peureulèe aneuk meutuwah? Dari makanan phon payah beurita. Oke, ayah, ayah lôn, miet ubé yah bong. Oh ya. Peureulèe aneuk soleh. Nyang peureulèe aneuk soleh. Makanan droe phon tateuga sabab jeuet keu mani kam, jeuet keu sperma, jeuet keu mani tanyoe. Watèe inong geukandong aneuk tanyoe jaga makanan, bèk tameu'ah hareuem lam pruet inong. Watèe ka lahé aneuk jaga makanan hareuem, bèk tameu'ah makanan hareuem lam tuboh aneuk. Nyang peureulèe aneuk soleh. Ini pegang pèk-pèk dua. Hana deungoe lé ya? Tentu meunan. Kamoe, kawoe bak teuloh di leumbuk nyoe panyang-panyang that, masalah han ka habéh dah beugai teurak mirah woe lom. Jak dapo lom, dapo lom. Dapo lom je? Dapo. Teungoh-teungoh ipo Nabi geukalon na seukelompok manusia, na kalon keunoe. Na ureueng inong, na ureueng agam. Ilikeu na talam mak dua boh. Na ureueng inong, na ureueng agam, ilikeu na talam. Talam nyoe isi jih daging segar, daging yang masih baik, masih bagus. Taboh talam teuk isi jih daging busuk, meuulat, meuleundé, meukeuböh, hanjeuet ulèe. Ukok brok kai. Tapi mak nyang hai pike Nabi watèe kalon peue, ureueng agam ngon ureueng inong nyan jak pajoh ti brok nyoe. Dia makan daging busuk itu, padahal ada daging yang masih segar, masih bagus. Geutanyong lé Nabi malaikat Jibril, "Jibril, toh Jibril awaknyan pakon pajoh ti brok, hai pajoh ti gèt?" Teu'euk lé Nabi, "Itulah mereka-mereka sudah punya suami sendiri, masih berzina dengan laki-laki lain. Mereka sudah punya istri sendiri." Kana inong droe, mantong peureulèe jak Medan, cukéh-cukéh tante-tante idéh. Nampu dah ureueng. Hai. Kana ti gèt, mantong pajoh ti brok peue, kana inong ata haleue mantong peureulèe meudina ngon ata laén. Kana linto droe ata haleue, watèe linto beurangkat, peureulèe tamong linto laén bak tingkap. Nampu. Ureueng nyang meudina ngon ureueng laén padahai kana linto droe, sama lagèe ureueng pajoh ti brok. Ha, pajoh ti gèt. Na, na ho? Oh. Lé peunyakét ulèe lôn hana ya. Ya, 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 menu ya. Ya kan? Nyoe. Ya, karu-karu dah. Leumo lam. Ka. Ipo lam nyoe, nyoe hana teuda. Han mepo dah ni. Teungoh-teungoh ipo mak meutuwah, tiba-tiba Nabi geukalon na taboh jalan. Oh, na taboh jalan. Oh, jalan. Bak binéh jalan na tiba bak kayèe meuduro. Nyang teupeu meuduro roh. Meuduri. Binéh jalan. Ateueh nama lewat ureuëng bak kayée nyan tabi rhot ateueh bajée gob, trok teupriek lé bajée gob. Woe lé lom ureuëng hana deh jak ka beukah bajée. Jak lom ureuëng laén. Prum teupriek lé lom. Na ateueh nama lewat ureuëng, teutap meukeumat ureuëng bak duri nyan beukah bajée gob tabi. Nabi geutanyong, "Jibril, peue nyan Jibril, peue nyan?" Malaikat Jibril geukheun, "Muhammad, itulah duri tadi, pohon kayu duri itu umpama umatmu yang duduk di pinggir jalan. Ketika ada orang mau mengaji, mau pergi kepada suatu tempat kebaikan, mereka katakan, 'He, bék kajak bak teumpat beuet nyan. Inan teumpat jih hana beutôi, ipeurunoe nyang kheun-kheun, han jeuet ngu, teungku nyan reuloh, teungku nyan hana paih, teungku nyan.'" Na paham ureuëng nyan? Oh, leubeh barang, trok takheun leubeh le. Ayo ingat dikira apa? Beuh. Ka han neupeudong malée bék neupeurubah wai. Ka han neucét bék neucue. Ka han neupeuwangi bék neupahangi. Ka han neutulông bék neugulông. Ka han neubantu bék neulantu ayu. Ka han neukalon bék neubri. Ka ho. Oh, ka matalah han tem jak beuet, ubak balée Teungku Rahmat, ubak balée laén. Ka han jak beuet, ka han jak bék jak duek-duek na jalan. Ho. Ho. Jak beuet, hana meuhareuto. Ka duek keunoe lé na peugah peue. Nyan teungku jameun langoh jak beuet, lu buntong beutôi, hana layak dah beuet nyan. Kata, peue, bato jeuet keu beuet, ya kah? Nyan na ureuëng ata lagée nyang peugah. Bék jak beuet bak teungkuan, geupeurunoe nyang kheun-kheun, geupeumulho ureuëng, geupeunyoe, geupeujih. Nyang keu nyan lagée bak duri binéh jalan meunoe, beukah bajée gob, diwoe lé lom gob. Nyang keu nyan gak nyan abai teubiet rab bah nyan lagée duri bunoe. Gara-gara nyan peue, brok nama gurée, brok nama teungku, ureuëng hana deh jak beuet. Hai mak meutuwah, ka hana tem jak beuet droe, bék neupakat gob hana jak beuet. Na muphom? Na muphom? Mak, mak, jeuet keu ureuëng tanyoe bék lagée lalat mirah, mirah rhueng. Nabi peugah lam hadis, "La yadkhulul jannata fattatun," tak akan masuk syurga pengadu domba. Awak peubrok-peubrok gob hana tamong syurga awak aju. Muphom? Alhamdulillah. Pralek na ureuëng lagée nyan di ulée lu? Hana? Heeh, cik aulia meunan gampông. Hana meutabah ke? Pada berita cik aulia tabah dulu. Bék jeuet mak keuneuk lagée nyan mak beuh. Mak beuh. Allah Tuhan. Awak droe na benci keu ureuëng alim? Jeuet lôn peugah bacut. Ha, kalon keunoe. Nanti mak hadis kalau keu mak beuh. Inna minan nasi unasan. Sesungguhnya sebahagian di antara manusia ini ada beberapa manusia. Yadkhulunal jannata majanan, masuk syurga secara percuma-cuma, mak. Nyoe basa nyoe peue? Hana peue-peue lagée ka tamong syurga, bacut tok dah, ka tamong syurga. Na tutoe, mak. Sahabat geutanyong, "Man hum? Siapa mereka itu, ya Rasulullah, yang masuk syurga secara percuma-cuma itu?" Maka Nabi geuteu'eun, "Man kana fi qalbihi misqalu dzarratin min hubbil ulama." Orang-orang yang ada di hatinya, walaupun cuma sebesar semut kecil, rasa cinta kepada alim ulama. Na ubé doi cinta keu ulama, weueh keu ulama, sayang keu ulama, tamong syeuruga. Hana lé ngolé, ya. Maka jih peue peugah lé Nabi lah, dan kalau kena hadis riwayat Baihaqi. "Kun aliman," jadilah orang alim, beujeuet keu ureuëng alim, beujeuet peurunoe gob. Oh, ha mungkin. Au muta'alliman, beujeuet keu ureuëng jak beuet. Oh, ha mungkin lé jak beuet bak dayah, kana ka lheueh meukawen. Au mustami'an, jak deungoe-deungoe drah. Oh, hai cit. Au muhibban, beujeuet keu ureuëng cinta keu awak lhée nyoe. Beujeuet keu ureuëng alim. Han jeuet keu ureuëng alim, beujeuet keu santriwan santriwati. Han jeuet cit, beujeuet keu ureuëng leungoe-leungoe drah. Hai tem jeuet cit, beujeuet keu ureuëng cinta keu awak lhée nyoe. Cinta keu ureuëng alim, cinta keu ureuëng jak beuet, cinta keu ureuëng leungoe drah. Keupeue? Wala takun khamisan, engkau jangan jadi golongan yang kelima. Jika engkau termasuk golongan kelima, fatahlik, maka engkau binasa. Toh golongan kelima, ureuëng alim kon, ureuëng jak beuet bak dayah kon, ureuëng leungoe drah kon, ureuëng cinta keu ureuëng alim kon. Nyan golongan kelima. Meunyoe nyan tanyoe, tanyoe binasa. Mak, Mak. Na jak beuet, mak? Pat jak beuet, mak? Kubit. Kubit. Lôn tanyong padub boh KK gampông ulèe lôn. Oke, bagus sih. Padub boh sih? 450. Mak, jaweueb jujur. Toh ramé awak jak beuet ngon hana jak beuet? Ramé awak hana. Beutôi kan? Beutôi, jujur, tiga beutôi, ramé awak hana. Mak. Lôn tanyong ureueng agam na awak teuk beuet? Ureueng agam na jak beuet, mak? Toh ramé nyang jak beuet ngon hana jak beuet? Gareh, gareh. Jeuet lôn peugah bacut, mak? Jeuet. Mak, mak jak beuet, ayah jak beuet, aneuk jok ba, rugoe mak nyang hana jak beuet. Abang jak beuet bak dayah bèk pike manfaat keu teungku. Abang jak meulatah bèk pike manfaat keu teungku. Jak beuet nyan manfaat keu droe tanyoe keu gurèe. Na kalon ngeunoe, na kalon ngeunoe, kèe jak woe tajak teuk kalon ngeunoe. Nan lôn Teungku Rahmat Fajri meutuji. Cit nyoe pun meutuji, cit nyoe. Ya. Lôn tu peudong balèe, contoh. Awak droe han jak beuet bak lôn, bèk pike lôn rugoe. Hana rugoe mak, na kalon keunoe lé. Ureueng kaya ileumèe agama lagèe ureueng kaya padé. Ureueng kaya ileumèe donya lagèe ureueng kaya boh pineung ataupun lagèe ureueng kaya campli buta, campli buta noh. Campli hana mata nyan. Tu dia campli buta. Jadi bak pageue tu. Na kalon keunoe. Ya, hai. Ureueng nyang na ileumèe agama lagèe kaya padé. Ureueng carông ileumèe donya nyoe, ureueng carông ileumèe donya nyoe lagèe ureueng kaya boh pineung. Ureueng kaya padé nyoe hana tobloe geulho jih pajoh keudroe. Muphom? Ureueng kaya pineung nyoe hana tobloe neupungo pajoh pineung droe nyan. Keunoe lôn peujeulaih lé keunoe. Lôn teuji ileumèe agama nyoe meutuji mak, lôn hana that jeuet bak meutuji. Lôn peudong balèe. Ureueng han tem jak beuet bak lôn. Lôn muphom masalah rukon 13 rukon seumayang. Han tem beuet ureueng bak lôn, rukon 13 mantong jeuet pakèk keudroe lôn. Lôn teungku kiblat. Usolli fardhas subhi. Allahu Akbar. Lôn baca Fatihah, lôn baca ayat, lôn rukuk, lôn sujud, lôn pakèk keudroe hana rugoe lôn. Oh, lôn jeuet ileumèe tajwid, ikhfa, izhar, iqlab, idgham bi ghunnah, bila ghunnah. Jeuet lôn masalah tajwid. Ureueng han tem meunoe Quran bak lôn. Gue nggak rugi. Gue masih bisa pakai sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Upreh. Mantong jeuet ubeuet keudroe. Ka nyan. Lôn jeuet masalah wudhu. Ureueng han tem meunoe, hai lam meunoe wudhu. Memang lu pikir gue rugi apa? Ujak bak kulah, udah seumayang keudroe, pakèk keudroe, tapi teupakèk. Tapi nyoe ileumèe donya nyoe hana tapakèk, hana pat tapakèk. Nyoe meu'ah that, nyoe keuneuk pakèk, nyoe contoh tamong lam ulèe ngon nyoe. U budoh lôn, lôn ujak sikula Akper, Akademi Perawat. Ka. Lheueh seuleusai dumpeue ka lheueh tok piah lambông ngon sok. Tok piah, ha. Lambông piah ke gadoh ni. Ka. Rupa jih bak marasi hai teurimong. Bak kasihat walafiat hana rôh, bak meurasa pihan, bak ZA pihan, bèk takheun bak ZA, bak rumoh sakét ureueng pungo nyang pakèk nyan. Lôn tanyong, teuh lheueh tajak sikula perawat, tanyoe hana pat keureuja meusapat. Kira-kira na pat pakèk? Peumimpus mi'oh di rumoh. Takheun na mimpus tu hana takèk. Oh. Balek, nyoe buka dua buka ho. Pajan bermanfaat ileumèe donya. Ah, adik, kadang ente ka geuhe lé na droe ureueng buka saboh klinik, droe keureuja bak lôn jeuet, enteuk droe na gaji tu droe 50 ribèe contoh. Nyang keunan manfaat aja. Nampak dua buka ho. Contoh, lôn mak cara mak utempè bak Honda, cara utempè bak Honda. Hana ureueng nyoe tempè bak Honda. U peugah lôn, pu boco bak Honda, tempè-tempè lom. Nampak? Nyoe awak teuntèe-teuntèe son contoh. Nyoe meu'ah awak teuntèe son, kau keu awak roh, cuba keu na. Keudi hana toh sewa son. Upu? Kupeue ha? Kupeudeh untuk kupidato uroe teudeungoe. Kon nyoe. Tapi ileumèe agama mak watèe ureueng laén han pakèk, tanyoe jeuet tapakèk keudroe, mantong Quran jeuet tabeuet keudroe, ileumèe seumayang jeuet pakèk keudroe. Hana rugoe mak. Maka jih lôn peugah bak awak droe hai mak, neuteurimong ateueh lôn jak woe ateueh. Watèe hana neujak beuet ataupun neujak beuet, manfaat keu teungku keudroe tanyoe. Na ureueng kheun lam kawan meunan kheun. Teungku peue han peugah jak beuet tapi? Até jak beuet jeuet ramé ureueng jak beuet bak teungku. Jeuet ramé ureueng jak beuet bak gobnyan. Até jeuet le tojok teudeukah. Bèk ka jauh! Meunyoe neupeugah lôn peugah jak beuet nyoe, jeuet ramé ureueng jak beuet bak lôn contoh, bak lôn contoh ni, bak contoh. Supaya jeuet le tojok teudeukah keu lôn, bèk ka jauh. Peugah laju. Beudôh honda beutoe geureubang, beutoe geureubang beudôh honda, balek keu ju. Balek keu luwa, neuduek meunan aki dinyeueng, meunan lôn kheun wallahu a'lam bissawab, neutrön ju. Trön woe ju. Nyan neupike kamoe jak beuet nyoe jeuet le tojok teudeukah kamoe. Nampak? Bak rinyin duek ju, bèk that meuri bak teungku, ju bak jambé mantong. Manfaat keudroe hai mak, nyoe meu'ah mak, meu'ah that lôn peugah. Nyan awak dai rumoh, itong ié aneuk cue aleue. Urutan awak droe hai mak, droe nyoe hana beutôi cara peusuci ié bak aleue, ya Allah, mata boh rumoh najih. Na seumayang di tiep uroe keuneuk seumayang mak pula al pingku, ha, pula pingku. Kubik mak na cara, kiban cara. Kon cuma sekedar gleh mangat bèe mak taboh uroe keu rinso cairan keuh mak. Beugleh tan ié lé hana baru tatiram disuci. Nyoe hana ada ureueng meunetong nyan keu awak taho mantong batah ka geuruji hana geupet-pet. Mata boh rumoh keu jak-jak ié, padub na rumoh. Linto inan teumayang, aneuk inan teumayang, inong inan teumayang. Mata boh rumoh hanjeuet ngon teumayang. Iblih, iblih peugah ju. Nyoe model-model nyan rumoh, meuitamong ha. Ikheun lé ngon, hana ka ganggu rumoh na, pat ganggu, ipeula-pula bingku hana teumayang. Peue nyoe ya? Hana lôn mak buhai lôn. Nyan awak dai rumoh ija linto, bajèe linto, luweue linto. Awak droe rhah, kadang neupeusaho ngon ija ié aneuk, watèe ija ié aneuk najih neupeusaho najih ngon bajèe linto. Nyan hana beutôi cara neupeusuci, kon neutiram ié neupeutrön ié trön ié barô, neulawok-lawok tok, neukucek-kucek tok lam lambèe neugadôh ié sabon tok hana neutiram ié trön. Ka hana suci bajèe, mbah pi wangi gara-gara neuboh bang Downy. Tapi hana suci. Budak linto jak Jumat ngon bajèe nyan, jak seumayang ngon bajèe nyan. Ya Allah, Tuhan lôn taboh seumayang linto hana tah, seumayang droe hana tah, seumayang linto hana tah. Padub na rugoe. Hana jak beuet keu rugoe teungku, rugoe droe. Jak beuet keu manfaat teungku, manfaat keu droe. Teungku cuma geucok pahala bak seumeubeuet, hana geucok manfaat bak awak droe. Na jok seudeukah, na jok, hana jok, hana peue-peue. Hana geuharap buet tajok seudeukah, bukan berarti oh tajok han geutung, kadang geutung mak sebagai bentuk awak droe neujok seudeukah gurèe ureueng soleh, wajar. Oh hana tajok hana peue-peue. Muka keunan ya. Nampak? Kalau keunoe tak ada mak. Kalau keunoe tak ada. Hai mak. Mak. Ramé ureueng inong hana tah seumayang gara-gara hana beutôi bak tôb aurat. Ramé that mak. Pakon hana beutôi tôb aurat gara-gara hana jak beuet. Awak droe nyoe sering that ureueng inong teujadi keusalahan bak seumayang. Seumayang teubiet ujong aki luwa watèe seumayang. Buleuen puasa watèe seumayang tarawih hana tah, na kalon geugoe ureueng teubiet ujong aki luwa. Na keunan. Pakon hana jak beuet. Hana phon teuratôb aurat nyoe ureueng inong lé jak beuet ka peugah. Ija krueng lheueh takue inoe, lheueh taikat bak kieng, ija krueng bui gidong ujong, ya, hai. Ya. Nyang yue peuduek lagèe nyoe. Beuyuek tapak meusaboh. Oh ban tapeudong aki enteuk, teutap yue ujong aki han deuh. Tapi nyang ija krueng meuhu lagèe nyoe, watèe tadong teutôp mak, oh ban tasujud tapeudong aki, nyang teubiet. Ceumeukam deuh. Na tah meunan. Pakon ureueng hana muphom trok keunan karena han geutem jak beuet. Ureueng inong mak nyang jeuet deuh lam seumayang cuma teulapak tangan dan muka, aki han jeuet deuh. Peutira dong, peutira sujud, peutira rukuk, han jeuet deuh aki ureueng inong. Hana deuh teuda dong mantong tah, watèe teubuka, watèe sujud, ka bateue seumayang. Padub na rugoe. Na kheun lom bak ngon, "Alhamdulillah, lôn seumayang, lôn rasa-rasa seulama thôn nyoe khusyuk that keu Tuhan pih. Hana ganggu lé syaitan." Cit jén pih ganggu teuma. Hanjeuet deuh. Beda kamoe ureueng agam, kamoe ureueng agam adat deuh-deuh baru hana peue-peue. Beudôh ureueng agam geupinggai jakrong, hana geutok luweue dalam di jakrong tok. Teungoh teumai, aneuk tinggai, "Ayah, gak beugini, hana beutôi." Hana beutôi. Oh, be. Ureueng agam nyang hanjeuet deuh, rot watèe, rot watèe hanjeuet deuh, nyoe pinggai jakrong yue putat. Abang geusujut deuh, ha, deuh putat, watèe seumayang. Ubé mak. Beudôh ureueng agam jak u blang, lheueh teungoh i blang, lheueh geurah droe bacut, geuteungoh bak balè blang. Balè agak manyang bacut. Alah, aleueng-aleueng buet pineung rhu-rhu. Geuteumayang pakai jakrong, kolor hana geupeu. Geudeungoe keu kiblat. Allahu Akbar. Teungoh teumayang itamong angén rata teugol, hana tahanan teupeu. Sepi. Teungoh-teungoh teumayang nyan meureuh rakaat keudua, na aneuk miet lhèe droe paléng ngon droe licén. Ipiôh yue balè. Teungoh-teungoh peugah kah peukeunan kèe bri jok keuji. Kah, lôn tek-tek, kah tulu, amai tangah ka na laboh tek batu. Na batu teumayang. Hana batu teumayang ureueng agam, ureueng agam nyang talah deuh baru. Ada icok reunai juthok hana batu ayu. Hana deungoe ni, ya? Oh, di. Nyan ureueng inong. Tabah teuk mak ureueng inong, mak gara-gara hana jak beuet tông aurat keu mandum luwa. Nyan. Nyan kalon. Ureueng inong nyang jeuet deuh peue? Muka, muka nyan. Lé keu muka, kadang nyoe. Mulai teumpat timoh ôk dari nyoe, nyoe. Teungku linto lôn trok keunoe hana ôk peue nyang muka cit ka. Kadang nyoe lah. Tak perlu-perlu ni. Emang. Nyang kén, aleueng gob kén. Ureueng inong nyang jeuet deuh muka, muka dari nyoe, nyoe. Nyoe keu muka mak tai barô ho. Meunyoe na pakai jileukom lagèe nyoe. Nyoe mata boh luwa hantoh teumayang. Sabab nyoe keu muka. Lé keu muka dari nyoe, nyoe, nyoe keu muka barô ho. Watèe keu, tak pada muka ka teuka. Nampak? Maka tanyoe watèe pakai jileukom, nyoe raya takue jileukom hai tem duek inoe bak keueng, pakai aneuk jileukom, dré aneuk jileukom, ija andok cèk putéh nyan, palek ilèe inoe bak nyoe, malam tok jileukom watèe tinggai hana deuh keueng tanyoe luwa mak. Nyan cara teumayang. Pakon ureueng lheueh hana muphom teumayang? Gara-gara hana geutem jak beuet, hana meurunoe hai mak meutuah, "Man bi ghairi ilmin ya'malu, amaluhu mardudatun la tuqbalu." Toh beramal kon deungon dasar ileumèe, maka amal geutanyoe geutulak Allah han geutueng mak meutuah rugoe. Hana deungoe lé ureueng peugah, ha? Ayah neujak beuet ayah. Mak neujak beuet mak. Ureueng agam le that cit keusalahan dalam beribadah. Ladôm aneuk muda mak ijak bak masjid ngon iluweue, iluweue pasya, iluweue pasya nyan iluweue cèk ujong mak. Iluweue hana peuék, nyan saran lôn iluweue jak u blang bèk kalon lidah. Iluweue cèk ujong. Itoh ié mak tiradeuh, meu'ah mak beuh, meu'ah, meu'ah. Ijak bak teumpat toh ié, toh ié tiradeuh. Iluweue hana peuék. Jadi mak luwah keu nyoe meu'ah. Nyoe kran jih barô. Nyoe pat kran ié watèe. Lhok hana iba. Watèe litoh ié pudeb kran ié, watèe dipo ié bak kran ié watèe ipok kran jih. Watèe ipok kran jih, bak ujong kran jih na ié. Ié nyan ipeutek cit lu, karena luweue nyan peuék. Ngon luweue nyan teumayang mak, ka keunong beukasan najih ngon ék tah mak. Ha, padub na rugoe. Gara-gara hana muphom cara meusuci, cara jaga droe bèk najis mak. Hai mak meutuah, awak agam jak bak masjid, pakai iluweue, iluweue, iluweue lawét nyoe mak. Ka beda ngon iluweue jameun. Nyan iluweue jameun kieng bak kieng iduek, bahkan na iduek bak dada nyoe. Na teuingat iluweue lagèe tanggong dari luwa. Nyoe. Tapi iluweue lawét nyan iduek kieng mak, mak beuh ateueh urang punggong duek, noe iduek. Iluweue nyan. Alèh nyan mak droe tok bajèe kaus. Watèe geuteumayang teuradeuh mantong bèrèh. Abang geuteuku ék bajèe trép iluweue. Deuh peupisahan seulawah agam seulawah inong. Nyang hai tapike warna jih agak itam lagèe aspal nyan. Na tah seumayang? Ha, padub na rugoe. Lah na mayang ya. Sami'allahu liman hamidah. Lagèe boh jim nyoe. Nondri boh jim, ada bak jim baru mana? Beutôi seumayang. Aduh, na rugoe mak. Pakon hana geujak beuet. Tabi mak lôn peugah mak pak dalam pidato, nyang manfaat lé tabeuet kon keu teungku keu droe tanyoe. Hana lôn ngoleh, mak. Tarku ta'allumi minal kabirah. Meninggalkan belajar ilmu agama dosa besar. Hana jak beuet dosa rayeuk, mak nyoe hana keunong peue-peue. Kecuali kamoe phom. Ya. Hana lôn ngoleh, ya. Ha? Lambung, lambung, ya. Ayah jak beuet, mak jak. Neukalon keunoe mak taboh teuk, aneuk jok bak beuet. Kalon keunoe. Mak. Neujok aneuk bak beuet. Nah, mak. Ayah neujok aneuk bak beuet. Nah, mak. Neujok aneuk bak beuet, mak, beuh. Lôn serius lôn peugah, mak. Neukalon keunoe, mak. Neujok bak dayah lagèe lôn jak cit ulèe titi, jak beuet mantong. Adapun nyoe kadang awak droe yo teuk alah lôn abana nyoe jak beuet bak dayah. Lagèe awak droe jak yoh hana masa depan dak aneuk lôn. Neujok bak dayah hana ikula, ikula na beuet na. Neujok lagèe nyan. Nyoe saran, mak. Pakon untuk jeuet gèt aneuk tanyoe. Neukalon keunoe lôn peugah perbandingan saboh. Neuduek, neuduek jinan bèk jak-jak apa. Neukalon di ateueh. Nyoe mak lôn kon gura-gura lôn suruh lôn peugah haba. Nyoe kalau maya-maya. Neukalon keunoe tak ateueh, tak ateueh tak woe nyoe. Nyoe aneuk lôn man lhèe boh. Neukalon lé. Nyang pertama nan jih Zaidun. Nyang keudua Zaidan, nyang keulhèe Zaidin. Padum boh aneuk lôn? Nombor ta toh na? Nombor dua. Nombor lhèe Zaidin. Zaidan, Zaidun, Zaidin. Neukalon keunoe mak. Awak nyoe ban tamat SD mandum, tu jih. Kalau mat tadi, lôn kheun, Zaidan. Zaidan kiban aneuk ho rencana tambong. Abana, Zaidan hana galak lagèe jak beuet lah, ayo jak beuet lé lôn, buo jak beuet ngon lôn, jak sikula tok. Oh, ka jeuet kah jak sikula tok. Jih ti lakèe jak sikula tok, tok. Boh mak, neupakai pikiran lah, tok peugah, kubi lôn neumayang. Panang na Zaidun, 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 Zaidun. Zaidan hom jak na? Abana, Zaidan galak that beuet, lôn galak that kalau lôn ku ceramah-ceramah. Zaidan bah, Zaidan jak beuet, Zaidan beuet mantong lah, jak lé sikula, ka jeuet kah jak beuet tok, jih jak beuet tok, tok. Nyoe, nyoe jak sikula tok, tok. Nyoe, nyoe jak beuet tok, tok, tok. Kutanyong bak aneuk keunoe, Zaidin, kah kiban Zaidin? Abana, Zaidin kan maunya sekolah ada, ngaji ada. Jadi mau masuk pesantren yang ada dua-duanya, boleh nggak, Abana? Boleh. Jih lakèe jak beuet ngon sikula. Ka jeuet kah utama pesantren na beuet ngon sikula. Nyoe keuh nyoe lhèe boh aneuk lôn. Neupakai pikiran, neupakai ulèe, siat kheun teuk hana tawoe. Awak likot nyang hana deuek, roi balèe na éh deungon. Hai guys. Nah, mak lôn kueh lé beuh. Si Zaidan, Zaidan duduk na lé. Zaidan taproses Zaidan. Neupakai pikiran tak tok. Jih lakèe jak sikula tok, hai tem jak beuet lé sikula tok, sikula tok, tok lakèe jih. Kalon keunoe. Ka tamat SD, ka na ijazah SD. Ijak SMP lhèe thôn, ka na ijazah SMP. Ijak SMA lhèe thôn, ka na ijazah SMA. Hana keu ijak kuliah, oh dudoe, oh dudoe, contoh ka na S1 lom jaroe. Oh dudoe itamong lom, ka na S2. Jih ka S2 ka ijak sikula, neupakai pikiran nak keu mak beuh. Jih hana item jak beuet. Lam jaroe jih, ijazah SD ka na, SMP ka na, SMA ka na, S1 ka na, S2 ka na. Neupakai pikiran tak tok mak, neupakai pikiran tak tok. Watèe lheueh na S2, jih maté. Peureulèe, peureulèe, peureulèe. Maté. Peureulèe, bèk, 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 bèk. Ah, peureulèe, nyoe boh tadi, bèk. Maté, maté. Lôn tanyong ngon bak awak droe. SD ka na ijazah, SMP ka na, SMA ka na, S1 ka na, S2 ka na, tapi jih hana jak beuet, hana ibadat, hana sapeue. Jih lheueh na S2, lheueh na S2, maté. Lôn tanyong watèe geutanom jih lam uruek pi puwoe jih. Bèk ngon bruteun teuk, ngon ulèe. Peue ama, mama. Kon kosong, mak? Kosong, mak? Kosong. Neukalon keunoe, peureulèe nampo. Neupakai pikiran tak tok. Apa na nyan droe tapeumati ju. Bukan jeuet tapeudeb teuma. Tapeudeb, tapeudeb, kalau keunoe tapeudeb. Nyoe kamoe bu na. Tapeudeb beuh. Jih lakée jak sikula tok, SD ka tamat, SMP ka tamat, SMA ka tamat, S1 ka na, S2 ka na. Ka jih bèk mati lé, mati dan tayang that jih. Tapeudeb. Watée jih ka na S2, na pakai pikiran watée jih ka na S2, ujong jih dua kemungkinan, dua kemungkinan. Boleh jadi na keureuja, boleh jadi hana na keureuja. Teukeudi jih na keureuja, na pakai ulée mak tak keureuja, jih na keureuja, ka jih na keureuja, jih na keureuja. Na péng, tapi jih meuagama hana. Itu mayang kadang hana, ibadat hana. Padub trép keureuja, sampai umu kadang keudeh 50 thôn, 63 habéh umu. 63 thôn udeb lam donya Allah Taala. Hana agama, hana ibadat, hana tapeue mak. Memang le péng jih, tapi mati watée woe keudeh mak, woe toh. Pakon hana agama. Nyan teukeudi na keureuja, tapeugah inoe. Teukeudi hana keureuja, padub na rugoe. Donya han akhirat tan, udeb 63 thôn lam bumoe Allah Taala, tak mawa-wa buta-buta hana beutapeue, abéh umu mati woe toh. Pakon? Sabab ijak sikula tok-tok. Nampak dah peugah? Oh, kaji. Nyok kah dai duit awai lé, tu. Ha, beda. Beda ngon lagèe jak. Lagèe buet tok. Bana SD jih. Pi keu bak bana-bana. Beda mau ngaji aja. Kaji. Lôn cok aneuk lôn beda lôn tamong bak dayah Lediti contoh. Bak dayah mak, 8 thôn mak proses belajar jih. 8 thôn. Glah ta isi, glah ta, glah dua, glah lhèe, glah peuet, glah limong, glah nam, glah tujoh. Nyan nyoe ka glah tujoh, ka tamat glah, ka lheueh glah tujoh, umum jih ka jeuet keu guru bak dayah. 8 thôn. Ka itamong bak dayah, glah ta isi, glah ta, glah dua, glah lhèe, glah peuet, glah limong, glah nam, glah tujoh. Ka lheueh glah tujoh, ka glah lapan jih ka jeuet keu guru. Mak, na kalon keunoe, ka jeuet kalon keunoe. Meunan jeuet keu guru ka glah lapan, goh teumé teumeubeuet lom, baru ban jeuet keu guru. Mati. Sok. Pakai hati mati kau. Pikiran dipakai, ajukan pikiran, pikiran. Itamong dari glah ta isi, ta isi nyang glah reka nyang bak sikula, glah ta isi bak dayah, glah ta, glah dua, glah lhèe, glah peuet, glah limong, glah nam, glah tujoh. Meunan jeuet guru, mati jih goh teumé teumeubeuet lom. Hai mak dua, hana pakai ulée beuh. Mak beuh, mati jih. Oh, ban tapuwoe jih bak kubu, hai mak dua, peue ipuwoe jih. Nan peue ipuwoe. Seumayang jamaah limong boh watèe bak dayah. Ék beuet limong boh watèe. Baca Yasin, baca Waqiah, An-Naba, Ar-Rahman, Ratibul Haddad, tasbih, tahmid, takbir, tahlil, selawat, baca Al-Quran. Mereka beribadat, mereka berwiridan, mereka bantu guru, mereka berkhidmat, mereka gotong royong, membersihkan dayah, menyapu musala, menyapu masjid. Ibadat semuanya mereka bawa pulang ke kubur mereka. Belum mereka mengajar pun banyak sekali pahalanya. Preh nong phon rubah lah nyoe. Abana bèk mati lé, tayang, oh, tapeudeb mak, jak nong. Tapeudeb. Kenapa dah tapeudeb? Idan, ilakèe jak beuet. Glah ta isi, glah ta, glah dua, glah lhèe, glah peuet, glah limong, glah nam, glah tujoh, ka glah lapan. Tapeudeb, tapeudeb lé, bèk mati lé. Watèe glah lapan peue kheun lé abu. Neuk, kah ka jeuet teumeubeuet saboh lokal. Geujok aneuk murid 40 droe, iteumeubeuet jih. Mak dari glah cèk peuet, glah ta isi peubuet. Kitab cèk-cèk. Teulikeu ék tak ék lom, ék lom, ék lom, ék lom. Iteumeubeuet jih sampai glah tujoh, saboh contoh. Ka trok bak kitab Mahalli, ka iteumeubeuet sampai glah tujoh. Hai mak meutuwah, nyoe bèk meutuwah masalah péng beuh, bèk masalah péng ilèe. Padub na manfaat aneuk tanyoe, ipeubeuet aneuk gob dari glah ta isi sampai glah tujoh. Aneuk nyang jipeubeuet nyan jeuet ulama lom. Nyoe takira pahala, padub na pahala. Aneuk murid jih 40 droe nyan jeuet keu buet lom. Ipeubeuet lawan laén, padub na pahala iwoe keu jih. Pahala mantong mak ilèe, bèk tapeugah masalah péng ilèe. Lheueh hidup bak dayah 14 thôn ikheun bak abu, "Abu, lôn woe, lôn peudong balèe gampông jeuet." Ka jeuet neuk woe, iwoe gampông, ipeudong balèe beuet, trok gampông, jih jeuet keu lampu masyarakat, ipeubeuet ureueng tuha, ipeubeuet aneuk muda, ipeubeuet aneuk miet, ipeuturi Quran, ipeuturi hukum, ipeuturi tauhid, fikah, tasawuf. Ureueng gampông malém gara-gara jih hidup. Na ureueng habéh umu manfaat jih, na ureueng peureulèe manfaat jih. Hana rugoe keu gob, gob na peugah peulaén mak. Ijak khutubah, ijak pidato, ijak keudeh, ijak keunoe, padub na manfaat, bèk tameutu'oh masalah péng. Ikèe paleng beuo peugah masalah péng ureueng. Di udeb jih inoe i gampông, ipeudong dayah, watèe idong dayah jih, ramè ureueng jak beuet, na aneuk murid jak beuet dan teungoh 'oh dudoe ka, watèe ka tuha, ka seupôt jih, na aneuk miet meu-3000 droe lam dayah jih. Nyang jeuet ulama kadang na meu-1000 droe, 3000 droe nyan. Meunan habéh umu mak, pahala droe mantong padub na ka. Gohlom pahala bak aneuk murid, gohlom pahala bak peudong dayah, gohlom pahala bak aneuk murid nyang akan terus berkembang sampai akhé masa teungoh. Padub na pahala irumpok lé aneuk tanyoe nyang jak beuet doa. Iteubiet pertanyaan lom lé. Hai Teungku, na cit ureueng jak beuet gampông kamoe, tapi lagèe dukoe u, hana jak beuet ubé-ubé. Jak bok-bok lam dayah. Hana deungoe lé? Na muphom mak? Hana muphom? Na manfaat? Ka Zaidun, ka peungeut Zaidan, Zaidun. Nyoe Zaidan, nyoe Zaidun, nyoe Zaidan. Dan dua. Kau dengar? Zaidun. Hai, hana deungoe lé, kupiôh jak woe lom. Na geudeungoe. Beutôi-beutôi. Deungoe that mak. Neukalon keunoe. Nyang keulhèe that na? Zaidun. Peue lom keu mak Zaidun? Zaidun ho na? Lom bana meujak sikula meujak beuet ka jeuet beurangkat. Ibeudôh jih mak, lôn jok bak saboh dayah, sikula na beuet na, contoh bak dayah Abi Hatta nyang Beuneurut, bak Abu Syamil di Meulayoh, bak Abu na di Teupin Batèe, idéh uroe kheun bak Abu Faisal Sibreh dan bak teumpat-teumpat laén lom na beuet na sikula, bahkan na tahfizul Quran lom. Iduek na aneuk tanyoe. Neukalon keunoe mak, tamat SD, SMP 3 thôn jih teuna. Uroe jak sikula malam ibeuet, uroe jak sikula malam ibeuet, padum thôn? 3 thôn. Lôn tanyong Zaidun, nyoe SMP ka tamat, na lanjut, na lanjut apa na lôn bèk inoe jeuet lanjut SMA lom. Ijak SMA, uroe jak sikula SMA 3 thôn malam beuet, uroe sikula malam beuet, uroe sikula malam beuet. Padum thôn ka ibeuet? 6 thôn ka. Bak dayah. Sikula 6 thôn, jak beuet 6 thôn. Zaidun, nyoe ka tamat sikula SMA kiban? Apa na? Aneuk bah jak ju kuliah inoe ju inoe bak dayah Samalanga nyoe. Oh, ka jeuet. Iduek laén na. Taruhlah na iduek na 6 thôn teuk untuk jak kuliah mak. 12 thôn jih uroe jak sikula, 12 thôn malam ijak beuet. Hai mak meutuwah, neukalon keunoe lé. Tapeumati peue dek juga lé. Peumati lé. Peumati lé mak cerita bèk peunya. Ka nyoe, ka iduek lam dayah, 3 thôn SMP meunan 3 thôn sikula, 3 thôn jak beuet, SMA 3 thôn sikula, 3 thôn jak beuet, kuliah 6 thôn sikula, 6 thôn jak beuet uroe malam. Mati jih, teukeudi mati mak hana rugoe that. Hana that rugoe jih. Pakon? Na beuet, na seumayang lam dayah meunan jih, na ibadat jih, hana rugoe that watèe mati. Tapeudeb, tapeudeb mak jih? Ha, udeb. Udeb. Udeb jih mak. Ka lheueh kuliah, ka lheueh beuet, ka iwoe gampông. Dua kemungkinan mak, boleh jadi aneuk tanyoe na keureuja ataupun hana keureuja. Taruhlah hana keureuja, teukeudi jih hana keureuja dari hasil kuliah jih nyan, teutap bermanfaat. Jih mak seudedak jih malam jih peubuet aneuk miet, jih peurunoe aneuk droe, peurunoe inong droe, jih ibri kajian agama keu ureueng laén, jih iteumeubeuet jih hana rugoe habéh. Mantong manfaat jih. Teukeudi jih meurumpok bandua toh. Jih rot kuliah na, rot beuet na. Uroe jih keu guru rumoh sikula, malam jih keu gurèe rumoh beuet. Padum na bèrèh nyoe. Ka nyoe, tipat that ka 340. Rèh lé na muphom droe peugah that nyoe. Nyoe teukeudi aneuk nyoe contoh aneuk jih sikula jok beuet bunoe. Jih keu bupati, bupati jih ngu. Teukeudi jih gubernur, gubernur jih ngu, kan gubernur paengok laju. Bèk peugah peue laén lé. Peugah nyoe peugah jih tu. Na muphom mak? Na muphom? Nyan neukalon, ka jeuet tapuwoe. Na saboh teuk aneuk nyang goh peugah nyoe, u peugah. Aneuk keupeue Tidit nan jih. Si Zaidun, Zaidan, Zaidin, Tidit. Nan tutoe jih. Sikula hai neubeuet dah. Sikula hai neujak. Beuet hai neujak. Nyoe keuh nyoe la-wala andoh air hijau. Mak. Mak. Awak droe kira-kira han ék neucok lagèe Zaidun, seudedak jih beujeuet lagèe Zaidin. Nyang bèk neupiléh, rot kheun, awak droe ka han neucok rot kheun lagèe Zaidan, beulagèe Zaidin. Bèk neupiléh Zaidun ngon Tidit. Nyoe sikula tok, nyoe sikula tok neubeuet han. Rugoe. Nyoe ka dunoe lôn peugah kuduek kuatoe sikeurak-keurak kèe-kèe ka hireuen pungo malam nyoe awak droe nangko. Ha? Ha? Nyoe ka dunoe pulok lam pikeran awak droe hai teuh lôk cit, berarti keu kèe pungo gawat gah pungo. Nyoe ka meulatu lé nyoe bu nawai. Beudrah. Na muphom mak? Ilok. Alhamdulillah. Leungoe jeuet teuk? Gola. Oh, pabeh tu. Kèe teungoh teu. Mangat dah na peugah-peugah naka. Pre, jak, jak, jak. Siat teuk tapo tayue langét yue hana tawoe. Leumo that kon teuk? Ka. Mak. Mak eu. Ipo lam burak bunoe. Ipo. Teungoh-teungoh ipo mak, tiba-tiba hai mak meutuwah, Nabi geukalon sidroe ureuëng. Ureuëng nyang geumé kayée ateueh bahu, kayée ka peunoh lheueh-lheueh kayée, ka meuapét-apét lheueh ka geujak. Tapi kayée geutamah-tamah ju geucok lom, tamah lom geucok, tamah lé lom. Nabi geutanyong, "Hai, toh, Jibril, ureuëng tamah-tamah kayée ju meugeumé hai lé?" "Hai Muhammad, nyang keu nyan umat gata, umat gata nyang amanah droe, amanah awai goh habéh tamah lam amanah laén. Amanah awai goh habéh timang tamah lam amanah laén. Nyang kalon keunoe lom turi, nyang kalon keunoe, kalon keunoe." Sidroe raga, droe hana gét geujaga, aneuk hana gét geujaga, inong goh gét geujaga, peureulée ék keu lorong. Ka jeuet keu lorong, droe goh geujaga, lorong goh geujaga, peureulée ék keu keuchik, meu'ah bak keuchik, kau kheun keudroe lôn peugah malam nyoe. Ka droe han jaga, aneuk han jaga, gampông han jaga, peureulée ék keu mukim. Watée taék keu mukim, droe payah jaga, keuluwarga payah jaga, gampông payah jaga, ubé na gampông lam mukim, payah peutimang mandum nyoe, agama dan donya nyoe. Han ék keu mukim, ék keu keucamat. Payah peutimang, han ék peutimang lam keumukiman, keucamatan, ék lam keu bupati. Han ék peutimang kabupaten, ék lam keu gubernur. Goh lam ék peutimang keu provinsi, ék lam keu presiden. Goh ék peutimang negara, ék lam langét, ma ganya. Nyang keu nyan. Leumo mantong. Ipo lam burak nyan. Nabi mak geukalon teuk deungon ipo burak nyan, teupeue kalon mak? Hana peue. Na saboh ruhueng cék, mak, saboh ruhueng cék. Iteubiet lumo tineuk ubé raya, lumpok ubé raya. Iplueng lumo keudeh keunoe, watée jak tamong, aduh, hai teulob lé. Jak tamong-tamong ruhueng cék nyan hai teutamong lé. Geukheun lé Nabi Jibril, "Tuhan, meunoe Muhammad, nyang keu nyan umpama umat gata. Bak peugah ubé raya, janji jih janji nyoe, óh watée ka watée ka na kurti ka hana deh." Nyoe meunan keh, awak keh hana tapeue. Janji peugah jalan, peugah nyoe, peugah jih, hana teupeue-teupeue tu. Ubé raya janji. Óh watée lheueh teubiet janji raya-raya nyan, alangkah han jeuet geutarek lé, han jeuet geupato lé, labah geupeubuet pih hana. Nyang keu nyan leumo teubiet rot ruhueng cék, jak tamong, jak tamong lé. Ibabah ka rot bak tanoh, nyan cok lom. Lé ka habéh. Raya janji tu. Muphom-muphom. Meumuka ka lagée nyan. Beungéh geulot. Meuteuploh ma. Ya Allah, nyang tem teuploh muka neubri bak awak muda teuh. Nyang ka tuha leubeh ka amin ka lagée nyan. Bacut teuh hana panyang lé deungoe mak. Ya, tapon. Teungoh-teungoh ipo mak meutuwah, tiba-tiba mak Nabi geudeungoe saboh suara rot blaih neuen, "Ya Muhammad!" Nabi jangankan geujaweueb, meugeukalon han. Geutanyong malaikat Jibril, "Jibril, toh heu lôn Jibril rot blaih neuen?" "Muhammad, nyang heu gata rot blaih neuen adalah suara Yahudi. Meunyoe gata neuteu'euet ataupun neupaleng blaih neuen tanyoe, umat gata kok ramé jeuet keu Yahudi." Lah keuh hana paleng. Tulak rot blaih wie, "Ya Muhammad!" Rot blaih wie. Jibril, toh Jibril nyan, hana kalon Nabi hana teu'euet. "Nyan suara Nasrani, wahai Muhammad, meunyoe gata neuteu'euet tanyoe, neukalon tanyoe, sungguh umat gata akan jeuet keu Nasrani tu." Pernah neupeu mak ureueng, hana neupeu-neupeu, yo. Kalon keunoe. Meudum Nabi hana geuteu'euet panggilan Yahudi, meudum Nabi hana geuteu'euet panggilan Nasrani, cukôp ramé ka utak ureueng lagée utak Yahudi ka uroe nyoe. Meudum Nabi hana geuteu'euet panggilan blaih neuen Yahudi Nasrani, kok ramé ureueng ikot Nasrani ngon Yahudi ka uroe nyoe. Kubik mak. Hana patéh, ya? Neukalon lôn bah di saboh. Leumo bacut-bacut. Neukalon. Pakai pikiran. "Latattabi'anna sunanal ladzina min qablikum shibran bi shibrin, zira'an bi zira'in." Sungguh, kata Nabi, kalian akan ikut orang-orang sebelum kalian, sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, hatta lau dakhalu fi juhri dhabbin, sehingga jikalau mereka masuk dalam lubang biawak, lattaba'tumuhum, kalian pasti akan ikut masuk ke sana, kata Nabi. Neuci pakai pikiran dak keu mak beuh, peue Nabi peugah. Gata nyoe akan taikot ureuëng-ureuëng sebelum gata, sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, sehingga meunyoe awaknyan tamong lam umpung meuruwa, awak kah tamong cit keu Nabi. Sahabat geutanya, "A Yahudi wa Nasara, ya Rasulullah? Apakah yang kau maksudkan itu orang Yahudi, orang Nasrani, ya Rasulullah?" "Faman," kata Nabi, "siapa lagi kalau bukan mereka?" Nyoe basa laén pun, awak gata nyoe akan taikot Yahudi ngon Nasrani, sejengkal ngon sejengkal, sehasta demi sehasta. Neukalon mak uroe nyoe cara berpakaian. Gaya udeb uroe nyoe. Malah mak tanyoe uroe nyoe, tanyoe uroe nyoe. Peue nyang dipeugah, peue nyang patéh. Peue nyang iyue, peue nyang ikeue. Peue nyang isaran, peue nyang patéh. Makanya Nabi peugah peue? Meunyoe awaknyan tamong lam umpung meuruwa, awak kah tamong cit. Lôn tanya, na awak Yahudi tamong lam umpung meuruwa? Hana. Tapi peue cit maksud Nabi? Saking tapatéh haba awaknyan, saking taikot awaknyan, peue nyang ipeugah, oh mandum. Nampak dah peugah. Ikei hai jeulaih-jeulaih kau peugah, hai kau dua jantoe ayo. Nampak? Peue nyang ipeugah? Syariat droe dah tinggai tu. Nampak? Ka leubeh yo keu makhluk ngon Allah Taala. Di gampông lôn na sidroe ureueng habéh umu uroe nyan. Trok ureueng gampông laén nyang keumeunjeueng, watèe geujok jaroe jak salam peue peugah. Hanya mak jaroe lé nyan. Oh, meurangkapeue peue je, abana je. Keuneuk peugah peue nyang ipeugah uroe nyoe, ikot mandum nyan. Nyang keunyan tanyoe uroe nyoe. Hana muphom silap. Muphom dia. Nabi geuumpamakan peue? Sehingga meunyoe awaknyan tamong lam umpung meuruwa, kah tamong jih. Nyan umpama Nabi boh contoh meuh. Peue makna jih? Saking tanyoe taikot Yahudi ngon Nasrani. Hana meuho dah. Allah Taala. Mak. Mak. Pernah depu awak droe, mak. Uroe nyoe mak jeulaih-jeulaih nyata ureueng ikot Yahudi, bahkan bukan orang biasa, ulama-ulama pun banyak yang ikut Yahudi hari ini. Banyak ulama yang makan uang Cina hari ini. Le ulama pajoh péng Yahudi, pajoh péng Nasrani untuk reuloh agama, mak. Dia kiai, dia orang Islam, dia orang besar, dia orang berilmu, tapi dia munafik dalam agama ini. Mak, meunyoe ulama ka munafék, mak. Meunyoe ulama ka ikot donya, mak. Meunyoe ulama ka galak keu buet jahat, mak. Meunyoe ulama ka tem peureuloh agama, mak, tanda-tanda ka toe teubiet daji. Neukalon meunoe, mak, dak kheun hana panyang lé, mak, beuh. Mak. Habib Umar geupeusan. Peue Habib Umar peugah? "Jangan tidurkan di malam hari kecuali telah membaca surah Al-Kahfi." Watèe malam bèk éh nyoe goh baca surah Al-Kahfi, geuh nyan. Nyoe kira-kira han teumanyong baca mandum, baca 10 boh ayat pertama, baca 10 boh ayat terakhir. Pakon keu Habib Umar? Karena lapan droe ulama rayeuk di Yaman, di Yaman, di Yaman ulama besar bermimpi melihat ikatan Dajjal telah terlepas. Taloe laju ka lheueh preh ngon debi tu. Geupeugah lam kitab Tanwirul Qulub, neupakai pikeran mak tak tu. Di antara tanda ka toe teubiet daji, di antara tanda ka toe teubiet daji, enteuk lôn tanyong bak awak droe ka trok peugoh enteuk tanyong. Di antara tanda ka toe teubiet daji, rukunil ulama ilal zulmah, le ulama nyang galak keu buet jahat, keu buet zalim. Dan wa taraddudil ulama ilal abwabil umara, bolak-balik ulama bak pintoe peumeurintah, bolak-balik ulama bak pintoe peumimpin. Meunyoe ulama ka bolak-balik bak pintoe peumimpin, bak pintoe peumeurintah, nyan tanda ka toe teubiet daji mak. Uroe nyoe mak meutuwah para alim ulama seubahagiannya bolak-balik keu pintoe peumeurintah, malah mereka menjadi penjilat peumeurintah. Nyoe basa gata jih pun ka jeuet keu tukang lih-lih leubo peumeurintah. Meuah, meuah, meuah. Ka trok. Muka bukan lagèe nyan. Ka trok peugah. Meunyoe ka trok peue peugah, ka toe teubiet dah. Maka mak lôn peuingat malam nyoe. Nyoe kon lé mata meu'en-meu'en, nyoe kon lé mata hura-hura, nyoe kon lé mata gura-gura, mak. Nyoe keuh nyoe mata tapeuhabéh rhom ibadat. Mak-e, mak-e. Na neukalon di Palestina, na kalon di Rohingya, na kalon di India, bak teumpat-teumpat laén na kalon. Peue Nabi peugah, "Badirul a'mali fitanan," segeralah beramal kebajikan ketika engkau melihat fitnah-fitnah. Watée takalon fitnah, kekacauan ka terjadi di berbagai belahan dunia. Ka kacau nanggroe laén, dipoh ureuëng Islam, dianiaya, diprang. Mak meutuwah, tanyoe nyang hana ganggu lom, mak, bék mayum, Nabi peugah, segera beramal. Karena yang terjadi bak teumpat laén, ha, mustahil akan terjadi di Aceh, mak. Neuci pakai pikiran teuatok. Meunyoe terjadi prang lagée Palestina di Aceh, meuteumé beugöt jatuh lam. Meuteumé ceramah, meuteumé jak beuet, meuteumé jak jamaah, meuteumé jak masjid, meuteumé jak majelis ileumé. Ha, meusaboh meuteumé, mak. Maka teungoh na watée mantong Nabi peugah peue? "Badirul a'mali fitanan," segeralah beramal ketika engkau melihat fitnah-fitnah, kacau-kacau telah terjadi di tempat lain. Nyoe mak, tigo teuk lôn ulang, kon gura-gura, kadang nyoe kon lôn khém-khém mak, nyoe kubit mak beuh. Nyoe kon lé watée mayang-mayang, kon lé watée meu'en-meu'en, nyoe mak watée neupeuleueh amal ibadah mak. Neuteumayang beutunggoh, neupeuleueh teumayang sunat, peuleueh teulaweuet baca Quran, peuleueh ibadat-ibadat mak, nyoe tanyoe udeb bak akhé jameun hana treb lé mak donya nyoe. Hana lé mulai. Tapo lah. Tae ju tapo lah. Po tiga tiga. Ha, po lah. Ipo. Teungoh-teungoh ipo Nabi geukalon sidroe ureuëng tuha, tuha. Igoe teubiet luwa meu'èk lah. Na brat tuha? Na brat tuha? Kok tuha. Tapi mak bajée lagak. Muka teuboh beudak. Mata teuboh cila. Ôk teuti lagak. Kubit nyoe. Lagak pakaian tadi. Geutanyong lé Nabi, "Jibril, toh ureuëng tuha pih bajée lagak that?" "Muhammad, nyan ureuëng tuha nyan umpama donya uroe nyoe. Uroe nyoe donya ka tuha that, tapi donya disolek dengan kecanggihannya." Mak, donya cukup tuha, ka utok lheueh ka. Cuma tanyoe hana deuh donya tuha pakon. HP canggih-canggih that ka. Na wifi, na laptop, kecanggihan luar biasa. Na nyoe, na jih, hana teupeue-teupeue lé kecanggihan uroe nyoe, sehingga seakan-akan peue donya treb that mantong. Tertipu dengan soleknya dunia. Padahai donya ka tuha. Mak, tanyoe udeb bak ujong jameun. Takheun lôn singkat cerita. Trok Nabi mak keudeh u Masjidil Aqsa di Palestina. Geupo ka treun keunan, geuikat peurokon meurat bak batée nyang pernah geuikat burak jameun lé Nabi Ibrahim. Geutamong Nabi lam masjid. Watée trok Nabi lam masjid, ubena arwah para nabi laén nyang ka awai-awai bandum ka meusaho keunan. Nabi Muhammad geudai likeue, maka Nabi Muhammad geudai imum watée geuteumayang dua boh rakaat. Pakon Nabi Muhammad dai imum? Sebagai tanda bahwa Nabi Muhammad imamur rusul wa khatimul anbiya, imamnya para rasul dan penutupnya para nabi. Mulia Nabi Muhammad. Lheueh Nabi teumayang dua boh rakaat, geutaleueng ladeb dah noh. Lheueh nyan mak dua Nabi geubeudôh, geupujoe Allah dengan sanjungan nyang cukup panyang. Watée nyan Nabi ka hék lheueh pujoe, ka grah Nabi, geuba lhée boh plôk ié lé malaikat Jibril. Ié tutu, ié madu, ié khamar. Nabi geupiléh ié tutu, geukheun lé malaikat Jibril, "Sadaqta ya Muhammad, beutôi pilihan gata Muhammad, gata piléh tutu, tutu putéh lambang keusucian lé umat gata teungoh. Nyoe gata jieb madu, umat gata teulena ngon donya kana madu mamèh, lalée. Dan nyoe gata jieb khamar, umat gata mandum mabök, han jeuet ngon keu umat teungoh." Tapi Nabi geupiléh ié tutu sehingga umat Nabi Muhammad jeuet keu umat terbaik. Maka lheueh geujieb ié tutu ka gleh, oh, ka gadôh grah, geuteubiet Nabi. Watée teubiet luwa masjid, ka na rinyeueng mak untuk ék keudeh bak langét mak. Nabi geuék ateueh rinyeueng nyan. Maka bak saat nyan geupeuék lé malaikat Jibril, ipeuék lé rinyeueng keudeh trok bak langét pertama. Trok bak langét pertama geulakée idin lé malaikat Jibril, geulakée idin tamong. Maka geukheun lé ureuëng bak langét pertama, "Toh luwa?" "Lôn Jibril." "Ngon toh droe?" "Ngon Muhammad sebagai Rasulullah." Maka geubuka pintoe. Tiba-tiba di dalam na sidroe ureuëng agam. Gobnyan mak meutuwah rayeuk. Blah noe na bayangan putéh, blah noe na bayangan itam. Watée kalon blah noe geumok, geukhém. Watée kalon blah noe geumok, geutanyong lé malaikat Jibril, "Jibril," oh, geutanyong lé Nabi Muhammad, "Jibril, toh Jibril?" "Nyang keunyan Nabi Adam, wahai Muhammad, ayahnya para manusia." "Teuma pakon geukhém watée kalon blah noe?" "Blah noe adalah anak cucunya yang beriman masuk syurga, makanya warnanya putih. Dia senang ketika melihat anak cucunya masuk syurga. Sebelah kirinya yang hitam itu adalah bayangan-bayangan anaknya yang kafir mati dalam keadaan tidak baik masuk neraka. Ketika dia memandang sebelah sana, dia menangis karena melihat anak cucunya masuk neraka." Itulah Nabi Adam. Meurumpok ngon Nabi Adam. Peue kheun Nabi Adam? "Marhaban bi ibni salih. Selamat datang wahai anakku yang soleh," kheun Nabi Muhammad. Peugah haba siat ngon Nabi Adam, ék Nabi Adam bak langét nyang keudua. Trok bak langét keudua, geulakée idin lé malaikat Jibril. Geutanyoe lôn toh luwa, lôn Jibril, ngon toh ngon Muhammad Rasulullah. Baru geubuka. Tiba-tiba bak langét keudua na Nabi Isa ngon Nabi Yahya. Peue kheun Nabi Isa, "Marhaban bil akhi soleh. Selamat datang hai saudaraku yang soleh." Lheueh peugah-peugah haba siat mak, ék lam bak langét keulhèe. Lakée idin untuk tamong. Tanyoe lôn toh luwa, lôn Jibril, ngon toh ngon Muhammad Rasulullah. Baru buka, toh bak langét keulhèe. Nabi Yusuf alaihissalam, nabi yang cukup ganteng mak. Ganteng that Nabi Yusuf mak. Kubé. Tapi ganteng-ganteng Nabi Yusuf, ganteng that Nabi Muhammad bukan. Karena lagak nyang Allah peutrön langét mak 100 boh. 50 boh peuduek bak Nabi Muhammad, 25 boh peuduek bak Nabi Yusuf. 50 boh lagak bak Nabi Muhammad peuduek. 25 boh bak Nabi Yusuf, toh lagak, lagak. Lagak Nabi Muhammad. Ata leubeh 25 boh tu geubagi keu manusia bacut, keu bak kayèe bacut, keu binatang bacut. Maka jih na binatang lagak, na bak kayèe lagak. Na roh ureueng, maka jih na ureueng lagak. Ladôm brat keunan brat lagak. Ladôm bacut keunan bacut lagak. Ladôm mata keunan lagèe hana keunong bacut. Jadi faham? Mungkin teungeut watèe bagi. Hana deungoe lé. Oke. Hana deungoe lé. Tapi hana masalah, bak lagak ngon hana lagak nyan sebenarnya hana masalah. Sabab Allah hana kalon muka mak. Innallaha la yanzuru ila suwarikum, Allah hana kalon muka, wala ila amwalikum, hana kalon harta, innama yanzuru ila qulubikum wa ila a'malikum, tapi Allah kalon até ngon buet tanyoe. Meunyoe até gleh buet gèt, inna akramakum indallahi atqakum, ureueng paleng mulia bak Allah ureueng nyang paleng gèt akhlak dan aténya. Hana deungoe lé kok. Nabi Muhammad mak bak langét nyang keupeuet lanjut lom. Trok langét keupeuet mak meurumpok ngon Nabi Idris. Peue kheun Nabi Idris, "Marhaban bil akhis saleh, selamat datang saudaraku yang soleh." Langét keulimong meurumpok ngon Nabi Harun. Nabi Harun mak, blah noe putéh janggot, blah noe itam, lôn teuingat that mantong dah peugah lam kitab. Blah noe putéh, blah noe itam. Ka, na dukon pakai itam siblah, putéh siblah. Watèe geutinggai lé Nabi Musa jameun umat ngon gobnyan, Nabi Musa geujak Bukét Tursina, umat iteumé teumah aneuk leumo. Geuwoe Nabi Musa ka Harun bang geujaga hana ka jaga, geutarek teuh bung tarek teuh putéh siblah. Siblah dah siblah putéh. Geutarek Nabi Musa, nyan teuk ci tarek janggot ngon ikalon putéh siblah bang. Geuék Nabi Muhammad bak langét nyang keunam, meurumpok ngon na malaikat keu ngon Nabi Musa Kalimullah. Lakée idin ék langét keutujôh. Trok bak langét keutujôh rupa jih mak, ateueh langét keutujôh na Baitul Ma'mur. Nabi Ibrahim teungoh geuduek geumeutadeue bak Baitul Ma'mur. Peue kheun Nabi Ibrahim, "Marhaban bil ibni salih, selamat datang wahai anakku yang soleh." Muhammad, peugah bak umat gata beuh, tanoh syeuruga luwah, tanoh syeuruga subur, bak kayèe mangat that pula inoe, bibit jih hana meuhai, bibit jih hana payah, tanoh syeuruga luwah ngon subur, soe tem kheun, soe tem kheun, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, timoh tibak bak kayèe lam syeuruga mak, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, lôn ka dua bak ka timoh malam nyoe. Cukup mangat mak bijéh bak kayèe lam syeuruga. Nyoe keuneuk pulai donya, tajok sibreh, bloe bak rambot 10 bak, bloe bak amplam 10 bak, tapulai binéh rumoh, ngon teuntèe udép, kana uroe tapulai malam bujulai kamé. Ka nyoe, tapi apa takheun subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, timoh ju tibak bak kayèe lam syeuruga mak. Ubi neukheun ubi nyan timoh singoh. Ubi na luwah, ubi na angkeu tatanyoe. Pandai bi bak kayèe syeuruga bana, hana rayeuk mak bak kayèe syeuruga. Watèe rayeuk bak kayèe nyan, ceue jih 500 thôn jak habéh ceue, pandai bi bak kayèe kadang-kadang. Dumpeue boh kayèe na, boh-boh simalakaboh na jadi. Dumpeue na. Itimoh mandum na bak deuh barang, ya Allah Tuhan lôn. Ndak rata jih beda ngon rata donya mak, kana boh kayèe lam syeuruga, tiga pajoh ngon rata, pajoh keudua laén rata, pajoh keulhèe laén rata, sehingga hana glak-glak tanyoe. Kon beda ngon boh di donya. Boh di donya limong boh tadok, lhèe, dua boh tapajoh, ka glak hai pajoh lé bak rata tata ju. Hana mangat. Nyan mak, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Hana lé woe ya. Bacut khandui nyoe kugah yu di bagatrok. Wah. Lheueh meurumpok ngon Nabi Ibrahim siat, ék Nabi Muhammad trok bak Sidratil Muntaha mak. Sidratil Muntaha. Trok keunan, geukheun lé malaikat, "Muhammad lah hana lanjut lé beuh, gata lanjut sidroe." Geuék Nabi bacut teuk mak, trok bak nama jih, nama teumpat jih Mustawa. Watèe trok Nabi keunan, Nabi geusaksikan, ya Allah, keindahan luar biasa. Pohon kayunya, keindahan yang luar biasa diceritakan, cukup lagak teumpat nyan. Inan keuh teumpat Nabi Muhammad berkalam-kalam dengan Allah. Neupahami haba lôn beuh? Nyan teumpat Nabi Muhammad kalon Allah, teumpat Nabi Muhammad berkalam-kalam dengan Allah. Bukan teumpat Allah, teumpat Nabi Muhammad. Allah hana berteumpat mak. Nyan teumpat Nabi Muhammad peugah haba, ngon teumpat Nabi Muhammad kalon Allah, kon teumpat Allah. Lagèe Nabi Musa, teumpat nyang peugah haba Allah Taala pat? Bukét Tursina, bukan teumpat Allah, Bukét Tursina teumpat Nabi Musa. Muphom? Inan keuh mak geufardukan seumayang 50 boh watèe. Mak, peunan teupeu droe. Seumayang phon 50 boh watèe. Ureueng nyang payah manoe wajéb jatah droe, phon that wajéb, peutigoe jatah manoe wajéb, tujoh boh ulang payah manoe. Jatah droe, tujoh boh payah manoe. Meusti lé berhubungan ngon linto nyan teungoh beungoh tujoh boh payah manoe. Lé manoe tigoe, manoe lé tujoh boh. Jatah droe, jatah droe. Ubé lagèe nyang peugah lam hadis mak. Dudoe Nabi Muhammad lheueh teurimong seumayang ngon nyan geutreun teuk. Meurumpok ngon Nabi Musa bak langèt keunam. Peue kheun Nabi Musa? Muhammad, peue geujok? Seumayang padum boh watèe? 50 boh watèe. Ka balek ju. Balek rumoh, balek rumoh. Hana kumeugah, umat lôn mantong bibi raya. Hai, seumayang keu nyan taboh watèe. Umat gata bibi rahmat tengok ni, hana kumeugah nyan cek. Balek rumoh. Hai, meunan lah, boh contoh, cek, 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 cek. Ék ju teuma lagèe kureueng. Geuék Nabi mak, ék kureueng goe, ék tigoe, ék limong kureueng, ék kureueng goe, ék kureueng kali limong, padum? 45 boh kureueng. Tinggai seumayang limong boh watèe. Oh, watèe geutreun kali, dari kali kureueng nyan, geukheun Nabi Musa. Padum tinggai Muhammad? Limong teuk. Ka balek tigoe teuk. Nyoe jabeh ka balek, ka balek. Bri mandum. Peue kheun Nabi Muhammad? Hana lôn balek lé Musa. Malèe ngon Allah Taala lôn ka dari 50 ka 45 ka kureueng. Hana kujak balek lé. Boh contoh lagèe nyoe mak. Lôn, lôn meukat ni. Adapun awak droe meukat lôn jak bak awak droe. Cuka. Padum bajèe nyoe? 100 ribèe. Hana kureueng lé. Kureueng ka jeuet 50, kureueng 10 ka jeuet keudroe. Padum cuka? Hana kureueng lé. Kureueng 80 ka jeuet keudroe. Padum cuka? Hana kureueng lé. Kureueng 70 ka jeuet keudroe. Hana kureueng lé. Kureueng 60 ka jeuet keudroe. Kureueng, kureueng, 50. Pokok jih tinggai yue bajèe 30 ribèe teuk. Nyan nyoe kujeuet lakèe tigoe teuk nyoe muka debai kèe. Hana malèe, ka kureueng 10 ka kureueng. Kheun Nabi Muhammad, "Peue lah kujeuet balek lé, malèe ngon Allah Taala. Dari 55 teuk tinggai. Dan Allah Taala peugah bak lôn, limong boh watèe nyoe Muhammad, taboh boh watèe lagèe 10 boh watèe lôn balah. Sama dengan peue limong boh watèe seumayang lagèe 50 boh watèe seumayang pahala nyoe." Nam boh. Ha. Dan manoe wajéb dari tujoh goe jatah ulang, geupeutreun jeuet keu tigoe lé Allah Taala. Maka tanyoe watèe lé berhubungan ngon linto ataupun mimpi basah, tiep tigoe mantong manoe, hana payah ulang tujoh goe. Ya, nyoe payah ulang tujoh goe, mak i kuliah hantai, ada rumah. Hana lé boleh dah. Kubi. Dodong dari puja anak ham dan dapat keju lo. Kau. Hai mak. Hana lé boleh ya. Treun Nabi Muhammad bak langèt keulimong, keupeuet, keulhèe, keudua, keuta, geutreun teuma keudeh mak bak Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa, geuék teuma burak geuwoe teuma keudeh u tanoh suci Meukah, mak. Hana deungoe lé, ya? Mak. Oh, trok tanoh suci Meukah. Keujadian jih mak neujak lam simalam mak keujadian jih. Padahai nyang jak Meukah nyan sibuleuen jak, sibuleuen woe ngon unta, mak. Maka dua buleuen cit. Tapi keujadian jih simalam teumé jak dari Meukah keunan u Masjidil Aqsa, teumé langèt. Kalon keunoe lé. Dari bumoe langèt, peugah lam hadis 500 thôn mak jarak jih. Langèt peurtama dan keudua 500 thôn. Langèt keulhèe, langèt keudua, keupeuet 500 thôn. Meureutoh-toh meuribèe-ribèe thôn mak, tapi teujadi jih lam simalam. Maka jih Isra Mi'raj nyoe han sép tateurimong ngon ulèe, payah teurimong ngon iman. Muphom? Sabab nyoe ngon ulèe hai tamong mak jih. Masa teumé jak dari Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, nang teumé ék meureutoh-toh thôn lam simalam? Hana mungken, hana mungken, hana mungken. Maka nyoe neuleungoe ngon iman, meunyoe neuleungoe ngon iman, tanyoe akan peucaya. Karena lam ayat peugah, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi." Maha suci Allah yang memperjalankan hamba-Nya. Allah ba, mak, nyoe Allah ba trok, mak. Nyoe ka Allah ba, jangankan Masjidil Haram, Masjid Ibrahim trok malam, mana ba, mak. Nyoe geuba, geuba nyoe, mak. Muphom dah peugah nyoe. Contoh akal, contoh akal. Na tineuk uroe kheun tidong inoe bak balée nyoe. Nyoe teukeudi malam nyoe ijok u Medan bacut-bacut ngon aki droe jiék trok. Trok. Ha, na tidong carông bak jih esta tidong man. Watée lôn peuduek tah, ita meulam tah lôn, teupeu lôn meujok u Medan. Ita meulam tah lôn. Lôn cok tah nyang geuantat lé Teungku Rahmat bak bandara, lôn ék pesawat mak. Kira-kira mak ék trok jih dak teuk di Medan? Trok. Pakon? Karena geuba lé Teungku Rahmat. Nabi Muhammad geuba lé Allah, jangankan Masjidil Haram, ubé na masjid nyang Allah keuneuk ba abéh nyoe lam Allah. Allah nyang ba. Nam boh. Trok Nabi geuwoe teuma mak keudeh u Meukah, teungoh woe peugah teuk bak awak nyan tu. Watée peugah bak awak Abu Lahab, bak awak abu-abu sinan. Peue kheun, "Muhammad, kiban gata peugah, ka trok Masjidil Aqsa, ka trok keudeh langét." Aci gerak aki, Muhammad, aci gerak aki. Geugeurak aki Nabi, blah nyoe. Aci gerak teudah teuk Muhammad, bék ka peutrang teudah nyoe. Peue kheun Nabi? Hanjeuet, nyoe ka kugrak blah noe, tinggai blah noe. Kugrak blah noe, tinggai blah noe. Hana mungken kugrak mandua. Ikheun awaknyan, meudua blah aki hana gagrak, hana patéh kah kayue langét. Ipulok Nabi lé awaknyan, awaknyan hai patéh Isra Mi'raj. Karena mereka tidak beriman. Ikheun awaknyan, Muhammad, meunyoe memang beutôi kah keunan jak Masjid Aqsa, aci peugah kiban Masjid Aqsa. Lam riwayat mak geupeugah, Nabi Muhammad uroe nyan geupeudeuh Masjid Aqsa dikeue Nabi paih beudôh Allah Taala. Tinggai peugah laju, tameh sekian, pintoe sekian, luwah sekian, nyoe lagèe nyoe, nyoe lagèe nyoe mak. Lagèe nyang peureuteh geupeugah bak awaknyan. Tapi awaknyan teutap hai patéh, bak ureueng bu'o teumpiluah, bak ureueng malah dua piraya. Muka bukan lagèe nyang gahi, dah kalian lé. Nyoe mak, nyoe taploh panyang mak taringkang paneuk. Oh, taringkang nyoe. Hana keujeuet peugah haba lé nyang kuat. Nyoe mak gua. Nyang keunyang mak, bacut keu eunteuk mak lôn keuneuk peugah awak droe nyoe peugah Isra Mi'raj nyoe mak gua. Tanyoe jeuet takeunang keumbali bahwa seujarah seumayang nyoe sangat mulia. Nyoe ibadah-ibadah laén mak. Idonya inoe geufardukan. Ibadah seumayang Nabi Muhammad mak geuék u langét deungon bak teumpat mulia idéh barô geuteurimong seumayang. Tanda seumayang ibadah mulia. Beda mak seumayang ngon puasa. Ureueng hamil, ureueng menyusui jeuet hana puasa mak? Jeuet. Ureueng hamil, ureueng menyusui jeuet hana puasa di rumah sakét? Jeuet ka nyoe, teungoh leumoh ka nyoe. Tapi ureueng hamil, ureueng menyusui jeuet hana seumayang? Ha, teutap seumayang. Ureueng musafir mak jeuet buka puasa? Jeuet. Ureueng musafir jeuet tinggai seumayang? Ha, paléng-paléng qasar ngon jamak ka nyoe. Hana istilah tinggai mak. Maka ibadah seumayang ibadah nyang sangat mulia, hana tamong ngon ibadah laén. Maka jih bak rukun iman, bak rukun Islam geupeuduek lumbur dua. Bersaksi tiada Tuhan kecuali Allah, Nabi Muhammad Rasulullah, nyang keudua seumayang, baru puasa, baru zakeuet, baru haji. Peue makna jih? Nyoe hana seumayang, zakeuet, puasa, haji, hana pat cok pahala teungoh uroe kiamat. Maka ureueng syiek lôn bandum, tanyoe sama-sama tajaga seumayang, tabubuet seumayang, seumayang tiang agama, toh seumayang ureueng nyang peudong agama, toh hana seumayang ureueng nyang tinggai agama. Na muphom mak meutuwa? Muphom. Nyoe mak hana lôn sambung lé, ya kan? Bèk neubeudoh lé, pih baca doa lé, bèk lagèe Wahabi nyoe. Ha. Poh ta paih. Ci kalon nyoe roh poh. Nyang poh ta. Berarti nyoe ka jeuet. Inoe mak nyoe hana lôn sambung lé, ka jeuet nan preh lé. Na beungèh keu lôn? Teukeudi na salah kata-kata lôn, na beumaáh. Alhamdulillah. Nyoe mak bèk neubeudoh lé beuh. Tabaca doa ilèe, lheueh habéh doa baca Fatihah sigoe, baca seulaweuet, lheueh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanyoe deungoe pidato bah habéh-habéh, beuhusnul khotimah nyoe. Beuh? Buka. Hana teumèe lagu lé deungoe malam. Ka. Ka, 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 nyang jeuet meudoa gerak jaroe. Nyang jeuet meudoa gerak punggong ka woe lé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اختم لنا يا الله بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا رب مولانا بسوء الخاتمة. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureueng syik kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya gurée kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng dayah kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neubri seulamat iman kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman gurée-gurée kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman keuluwarga kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neujaga kamoe, ya Allah. Neujaga ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neujaga gurée kamoe, ya Allah. Neujaga dayah kamoe, ya Allah. Neujaga keuluwarga kamoe, ya Allah. Neujaga umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neubri kamoe bandum beutroh tanoh suci Makkah, ya Allah. Trok kamoe ziarah bak makam Rasulullah di Madinah, ya Allah. Meunyoe na nyang sakét lam kawan kamoe, lam keuluwarga kamoe, neupeupuléh, ya Allah. Nyang na hajat neupeutrok hajat, ya Allah. Nyang na cita-cita neupeutrok cita-cita, ya Allah. Nyang goh na keureuja neubri keureuja nyang haleue nyang gét, ya Allah. Syedara-syedari kamoe nyang gohlom na jodoh neubri beurijang trok jodoh, ya Allah. Nyang ka na jodoh neupeumudah jalan, ya Allah. Nyang ka lheueh keuluwarga neubri aneuëk saleh salehah, ya Allah. Nyang ka na keuluwarga neubri beumeutuwah donya akhirat, ya Allah. Bék neupeupisah kamoe bak teumpat nyoe keucuali ka neutueng doa kamoe, ya Allah. Bék neupeupisah kamoe bak teumpat nyoe keucuali ka neuridha keu kamoe, ya Allah. Bék neupeupisah kamoe bak teumpat nyoe keucuali ka neupeuamphon desya kamoe lahé batin rayeuk ngon ubit, ya Allah. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Baca sama-sama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Tabaca selawat sama-sama, Mak. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ayah, mak lôn mandum, abang, gurée-gurée bandum nyang ka berhadir, nyang pat-pat na hana mangat até mak lôn lakée meu'ah, mak, mak hai, mak. Meunyoe na lôn kheun-kheun kée dua krak meunoe bék cok-cok keu até beuh. Kée pura-pura kon kée biet-biet ha. Beuh? Ka neupeumeu'ah mak? Ka neupeumeu'ah ayah? Alhamdulillah, tawoe di Medan piôh di Sarée, keuripék ngon tapé tapuwoe beuna. Meunyoe na umu serta na watée ngon Teungku Rahmat Sibreh, insya Allah meurumpok teuma. Di ateueh bak muling na umpung jampok, di ateueh bak ubrok na umpung pala. Di lôn tuwoe leumé ubé ôk, mungkin hana that mukok santok bak lôn peugah haba. Geulagèe nyan mak, beuh. Keunan jak sibreh neupiôh-piôh bak dayah sigoe-goe beuh. Neubloe cindô-cindô keudroe kèh, hai geubloe beuh hai. Ka mak beuh? Ka mak beuh? Alhamdulillah, mungkin cuma sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.